Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 21 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. British Bangladecór boithók Rohingyare modot goríbor. ASEAN UN or boithók Bormar mamala hól goríbar toiyari. Malaysiar hókumotor aros refugee register goríbor. NUG CRPH or aros Aung San Suu Kyi re eri dibor. Arakan State or decóttar perecan, Bormar military landmine or perecan. Arob decór Dubair hókumotor elan, gura fuainde social media bon. Aijjar hóboror kúlasa. British UK r hókumotor Prime Minister Starmer hókumotor High Commissioner Bangladecót asé de Mrs Sarah de Bangladesh Prime Minister Tarek Rahman hókumotor Foreign Minister UNGA r President Dr. Khalilur Rahman loiyóna mocwara goijjé de íbar modé Rohingya refugee ól Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore lamba hálotor modé mukabela gorá forer ar sair torottún nizor decóttu wafes zai no fare de e Rohingyar uore sinta de perecani zahér goijjé de híyanor fúañti Rohingyar mamalare asan torikare hól gorí zai faribálla de nizor decór modé hefazoti intezam loi di faribálla buli British High Commissioner de Bangladecór Foreign Minister loiyóna mocwara goijjé de híyanor fúañti Rohingyar muckilotor mamalare zoldi hól gorí zaibálla de Rohingya ókkol ehónor thaimor modé ration edde hána fina loi duk fadde hítarar uore yó modot gorí zaibálla buli British hókumotor torfóttun Bangladecóre lagatar modé modot gorí diyan diyana bol gorí zaibo buli yó Bangladecór High Commissioner torfóttun elan goijjé. Yián óiye de UK Bangladesh report. ASEAN decór sodor Philippinor hókumotor President Marcosor hókumotor torfóttun ASEANor zimmadar bana diye de Mr Manalo de UN or nomainda Mrs Julie Bishop loiyóna mocwara goijjé de íbar modé Bormar muckilotor mamalare asan torikare hól gorí zaibálla buli ASEAN fañsán corot diye de e mutafek Philippine edde UN loi mili mamala yiánore asan torikare hól gorí zai faribálla de Bormar bútore cánti de democracy boni aibálla buli ASEAN edde héndilla Philippine loi mocwara gorí zaibo de yiánor fúañti UN or torfóttu yó mamala yiánore hól gorónor modé lagatar modé kucíc gorí zaibo de yiánor fúañti héndilla Bormar NLD r zimmadar State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi re yó mumkin honó hosúri sára zoldi zelottún eri dibálla de Daw Aung San Suu Kyi sára Bormar bútore honó ekkán cánti boni aibo de héndilla nái de híyanore UN or torfóttu yó Bormar military re húciyari de híyanor fúañti Bormar decótta manúic ókkol bon gorí raikké de hínore zoldi eri dibálla de beggúne mili siyasi torof mamalare hól goríbálla buli ASEAN edde UN or torfóttun dorhas goijjé. Yián óiye de ASEAN UN report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor police immigrationor zimmadar Datuk Mr Zakaria Shabanor torfóttun Malaysiar bútore Rohingya lóti cúru gorí alok alok decór refugee ókkol Malaysiar bútore UN card faiye, UN card no fa, héndilla fottí uggúa maincóre register gorí nam geramore talac gorí loi zaibálla buli Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti Malaysiar bútore héndilla 2 lakor uore foijjonto refugee ókkol register bútore tákile yó aró beca beci manúic ókkol register bútore nái de héndilla card faiye no fa, fottí zonore héndilla register gorí zaibálla buli hókum goijjé de híyanor fúañti héndilla kessú Malaysiar zaga ókkolor bútore héndilla mumkin pulicor torfóttun zará card faiye card no fa héndilla manúic ókkolor nam geram loibálla buli kessú zaga ókkolor modé hókum goijjé de héndilla Malaysiar torfóttun report goijjé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé Malaysiar bútore beca beci manúic ókkolore dórer ar sair toroftún manúic ókkolore register goríbolla de Malaysiar bútore mumkin hálot hondilla bodoli zagói yián aijjó honikka no zanile yó mumkin fottí zonore register gorón beca beci zoruri buli yó immigration director Mr Zakaria torfóttun UNHCR report mutafek zana giyé. Malaysiar bútore asé de añárar Rohingya bái boin ókkol házar uore de nela golar uore beci húciyar, ar ziín niki ehónor thaimor modé register goríbolla hoiyé de mamala yiánore onora talac gorí saiba buli ummid rakír. Yián óiye de Malaysia UNHCR report. Myanmar NUG de NLD r hókumotor dai de CRPH de NUCC r torfóttun aziya de Aung San Suu Kyi hóde iba Bormar military hátor modé bon raikké de híbar modé 81 bosór foijjonto boc ói giyé de din yiánoré fura duniyair modé aziya híbar yadgari goijjé de híyanor fúañtera Bormar bútore military re hótom gorí zaibolla de NLD r State Council de Aung San Suu Kyi re de híbar sáñti ókkol bon gorí kinore eri de foijjonto mumkin lagatar kucíc goríbo buli yó NUCC r torfóttun military re aziya húciyari diyé de yiánor fúañtera CRPH NUG de hátiyar dóijje de dai de híndilla Mok hátiyar dóijje de dai torfóttu yó de Aung San Suu Kyi re eri de foijjonto de military hótom gorí za foijjonto mumkin lorai gorí zaibo buli hoi hátiyar dóijje de daiye kanuni elan goijjé de híyanor fúañtera híndilla UN de insaniyotor hókor dai torfóttu yó military re yiánoré aroz gorer de Aung San Suu Kyi sára Bormar bútore cánti hóde yián honó hálotor modé aibó de híndilla ummid dahá no zar de yiánor fúañtera de Aung San Suu Kyi loi beca-beci mamalare hól gorón zoruri ar híbare eri dibolla yó dorhás goijjé de híyanor fúañtera aij foijjonto de Aung San Suu Kyi re horé bon gorí raikké na yó honikka saf gorí zanit no farer buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar NLD report. Myanmar Arakan State sáitor modé Mok hátiyar dóijje de dai torfóttun Bormar military hókumot loi lorai gorí zaga ókkol kobza goijjé de híinor modé military ye landmine ókkol buwai de híinore meçer bútore 200 hañsé foijjonto landmine ókkol tuwai loi faijjé buli yó Mok hátiyar dóijje de daiye elan goijjé de híyanor fúañtera Kyauktaw de Kyaukphyu de híndilla beca-beci zaga ókkolor modé meçer bútore landmine ókkol buwai de híin tulon beca-beci zoruri de híyanor fúañtera manúic ókkolore híndilla dure azar óre de híndilla Bormar military gáñthi ókkol asé de híndilla atarafu zagar modé zaonor modé beci húciyar buli yó Mok hátiyar dóijje de daiye elan goijjé de híyanor fúañtera Arakan State or bútore sáito de Kyaukphyu de Kyauktaw de híndilla aró oinno zaga ókkolor modé din bodin lorai ókkol boni aiyé de híyanor fúañtera Bormar military hawai plane de faní jahaz navy loi hámla gorédde ibát beci bekusur decóitta ókkol mara zar, gór duar ókkol furi zargói, goru sóol ókkol ó beci luksan ódde híyanor fúañtera mumkin military lane lorai gorédde híbat military nakamiyab óiye hawai lane hámla gorédde híbat bekusur manúic mara de luksan ór buli yó beci sintar sáñte Mok hátiyar dóijje de daiye elan goijjé. Arakanor hálot mumkin beca-beci sintar sáñte mukabela gora foribó híndilla dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Middle East Arob decór bútore foila baror cúrur modé UAE, United Arab Emirates, Dubai torfóttun ziín niki 15 bosór nise asé de híndilla gura fuain ókkol mumkin social media platform ore estemal gorí no faribólla buli hámica social media platform hóde ibá bon gora giyé buli yó Dubai UAE hókumotor torfóttun aziya elan goijjé. Foila baror cúrur modé Middle East or modé social media bon goijjé, ziín niki 15 bosór nise asé de híndilla gura fuain, maiyafuain, morot fuain fottí zone estemal gorí no faribólla de. Ar social media platform or zoriya beca-beci golot sis ókkol lot fa zar, ziín niki golot sis ókkol gura fuain ókkole gorér, ar ziínor zoriya demakor uore de, elomor uore de, híndilla sógor uore de, fottíkkan sisor uore luksan ódde híyanor fúañtera social media hóde ibá 15 bosór nise asé de híndilla fuainde honó hálotor modé foila baror cúrut Arob decót Dubai modé estemal gorí no faribó, híndilla honókiye estemal gorí dóri tarare kanunir torof action lowa zaibo de yiánor fúañtera social media hóde ibá mumkin Arob decót de oinno beca-beci dec ókkolor modé kessú 16 bosór de kessú 15 bosór híndilla gura fuain ókkol estemal gorí no faribólla bon gorédde híyan zana giyé. Yián óiye de UAE report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.